66. 66. Posvojne zamjenice. Posessiivi pronominit 1. Ja, moi, svoj. Minä, minun. Ne mogu naći svoj, moj, ključ. En löydä avaintani. Ne mogu naći svoju, moju, voznu kartu. En löydä lippuani. Ti, tvoj. Sinä, sinun. Jesi li našao svoj, tvoj ključ? Löysitkö avaimesi? Jesi li našao svoju voznu kartu? Löysitkö lippusi? On, njegov. Hän, hänen. Znaš li gdje je njegov ključ? Tiedätkö, missä hänen avaimensa on? Znaš li gdje je njegova putna karta? Tiedätkö, missä hänen lippunsa on? Ona, njeno. Hän, hänen. Njezin novac je nestao. Hänen rahansa ovat poissa. Njezina kreditna kartica je također nestala. Ja hänen luottokorttinsa on myös poissa. Mi, naše. Me, meidän. Naš djed je bolestan. Meidän isoisämme on sairas. Naša baka je zdrava. Meidän isoäitimme on terve. Vi, vaše. Te, teidän. Djeco, gdje je vaš tata? Lapset, missä teidän isänne on? Djeco, gdje je vaša mama? Lapset, missä teidän äitinne on?